Anida-ten? Sanda ruḥen? Anwa abrid i wwin? Anda qqimen? Anda akka rran? Anwa? Widak akken i tḥemmlem zik, leḥbab-nwen ɛzizen. Anwa i d le meilleur ami de l'homme? D iɣersiwen. Ih, anda llan? Les amis de l'homme, les amis de la femme. Mačči d Ḥmed Aberkan i d l'ami-nwen. Nekk, je vous emmerde. Anda llan Ibellirǧen? Teččam-ten neɣ? Ibellirǧen? Acu d Ibellirǧen-agi daɣen? Wid akken yettafgen ttlusun aqendur am ccix lǧameɛ. Am yinselmen i gan, ttafgen d icebḥanen. Mačči am yinselmen i gan. Deg wul-nsen mačči kif kif. Ttlusun kan aqendur acebḥan. Ccbaḥa-agi ur tt-sɛin ara deg wul-nsen, sɛan-tt kan sufella. Mi Ibellirǧen d icebḥanen, ul-nsen yecbeḥ. D ṣṣeḥ. Tifellirest. Tessnem acu d tifirellas? Ay afrux, ay firelles, ad k-ceggɛeɣ, awi-d lexbar. Anda llant tfirellas i tmurt-nneɣ tura? Xeddment axxam s wakal. Ad tafeḍ ayen i ḥemmlent llakul, xaṭer fehment. Ad tafeḍ akk di llakulat, di lisiwat i ǧǧan Iṛumyen, ha? Mi ulac-itent di leǧwameɛ, jamais ad tafeḍ tifirellest di lǧameɛ. Ad tafeḍ di llakulat. Di llakulat akk i xeddment. Ḥemmlent ad ɣrent. Bɣant tifirellest. Ad tefhem, teɣra, tessen, teẓwer, ad txeddem axxam. Tifirellest txeddem axxam. Bien sûr txeddem axxam. S wakal ad texdem axxam, ad texdem axxam. Tifirellest, ih. Axaṭer tefhem, teɣra, tessen, teẓwer, tesɛa di lmux-is. Iẓiwcen, mi ara ttafgen. Ah, ya ddin Muḥemmed, asibus-nni amcum, mi ddiɣ taqerract, ad ṭṭfeɣ iẓiwcen, ad ruḥ ad tt-issenqer. Mi ddiɣ taqerract, ixuy ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ taqerract-nni-inu. Ṣibus, bexxu, ah! Acuɣer i s-semman Ṣibus? Zik Bus kan i s-qqaren. Yuɣal d Ṣibus, d tt-id-iselken akk ifrax. Tessnem-tt akk teqsiṭ-nni, fiḥel ma ḥkiɣ-awen-tt-id. Ṣibus, d netta i d-iselken akk ifrax. Wamma zik-nni, yiwen n sselṭan ikkes-asen akk ɛeryan msakit i yifrax. Ah! D Ṣibus i d-iselken. Xaṭer rricat-nni-nsen akk yewwi-yasen yelli-s n sselṭan ad texdem tisumtiwin. Ad Ṣibus i ten-id-iselken. Acu d Ṣibus? Bexxu! D amectuḥ, d afrux akka d amectuḥ. Même ad tadiḍ i ufrux, d netta i yettselliken ifrax. Bla Ṛebbi ma teṭṭfeḍ-tt-id. A bu ḥeddayed. Bu qamu. Ah, am ubikas, kif kif. Ẓerẓur. Ad teẓreḍ ma d-iɛeddi ẓerẓur i tmurt taqbaylit, ad txeẓẓreḍ akka s igenni. Ihu, ay acu akka d-qqaren wihidan? Ad twaliḍ ttmerkayen-d akk sin Yimaziɣen, vive le MAK, vive la Kabylie libre et indépendante. Aḥeqq Ṛebbi ar d ṣṣeḥ. Wellah ar akka i d-ttmerkayen. Ttɛeddayen ẓerẓur deg igenni, ad nettxezzir, ad tafeḍ lsin Yimaziɣen, ad tafeḍ xeddmen-d vive le MAK, vive la Kabylie, vive l'indépendance. Mais nekkni ur nefhim ara, ur neẓri ara. Uqbel ad d-awḍen yinselmen. Mais après, ruḥen. Ulac-iten. Anda llan? Ur ẓriɣ ara. I tsekkurt? Ah, meskint, ulac-itt. Tasekkurt tuɣal am teqbaylit. Ayen? Ayen? Ha-tt-an tsekkurt. Akka i tuɣal tsekkurt. Akka i tuɣal tsekkurt. Ṣafi, dayen taqendurt-nni n Leqbayel truḥ. Ah, dayen truḥ. Ay a baba weḥnini. Terwi ihi. I umergu? Amergu? La xas arguz. Iḍac. Iruḥ. Ur iban ara. Exterminé. Mi yella anda nniḍen, yella ar Iṛumyen, ih. I kunwi? Nekkni, deg wasmi d-kecmen yinselmen, la amergu, la bururu. Même bururu, même bururu iruḥ. I ukurbu, a win qqar-as igerfiwen. Anda llan? Ulac-iten. Ruḥen. Ula d igerfiwen. Ruḥen. Ba, ba, ba. Afrux n yiḍ. Afrux n yiḍ zik. Asmi d-wwḍen yinselmen ttkellixen-aɣ. Qqaren-ak afrux n yiḍ diri-t. Lukan ad d-iɛeddi ufrux n yiḍ, ad k-yawi anẓar deg uqerruy-ik, ad k-yawi ɣer tmeqbert azekka ad temmteḍ. Dɣa nuɣal nekreh-iten. Mi nwala afrux n yiḍ neṭṭef aẓru. Inɛel ddin n baba-k, inɛel ddin n yemma-k, dɣa dayen ur d-yeqqim ara ufrux n yiḍ. La chauve-souris i s-qqaren, ur tt-nessin ara s teqbaylit, qqar-as afrux n yiḍ. Wellah ar d ṣṣeḥ inselmen-agi xedmen axeṣṣar deg-neɣ, d atiri ttirin fell-aneɣ. Di kullec ayen nesɛa sufgen-t, ayen nesɛa, ama d la culture, ama d lefhama, ama d ssɛaya, ama d tamurt, ččan-aɣ kullec, kksen-aɣ kullec, ǧǧan-aɣ ɛeryan. Teẓram acu d ɛeryan? Ad wen-d-sekneɣ acu d ɛeryan. Mačči ass-agi. Après. Eh oui. I taɣaṭ, acu-tt? Taɣaṭ, taɣaṭ, acu akken i d taɣaṭ? Taɣaṭ tesɛa iqejjiren, tesɛa iffan akkagi, d tacebḥant neɣ d tawraɣt akkenni. Taɣaṭ. Taɣaṭ, dayen ufiɣ-tt-id. Tesɛa imeẓẓuɣen akkagi, d tinna. Tettak-d ayefki. Taɣaṭ. Tin i d-yettaǧǧan iqelwuca. Iɣiden. Iɣiden i sen-tsemma. Ih, d widak. Taɣaṭ. Twalaḍ lkanun? Lkanun. Akken i truḥ am lkanun am nettat. Anda ara d-tṣubbeḍ ayefki n taɣaṭ? Ulac lkanun. Baḥ. Tixsi, akka ttemcabi-yas. D acu tixsi? Tixsi, taɣaṭ d taɣaṭ. Kečč tebɣiḍ ad d-tiniḍ d taɣaṭ xas tufeg. Kečč tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Ḥmed, s leɛqel, a sidi. Oh. Tafunast. Acu d tafunast-agi? Tafunast, d tin yettaǧǧan iɛejmiyen. Iɛejmiyen. Iɛejmiyen, wid yettuɣalen d izgaren. Ah, oui. Ay, xaṭer même tiqbayliyin, llant tid yettaǧǧan izgaren, llant tid yettaǧǧan iɛejmiyen, llant tid yettaǧǧan iɣyal. Ça fait aɣyul d taqbaylit i t-id-yesɛan. Bien sûr d taqbaylit. Yella wasmi twalaḍ taɣyult di tmurt-nneɣ? D taqbaylit i d-yesɛun iɣyal. D'ailleurs qwan tura. Aṭas i yellan. Iɣyal, ih. Ḥeqq Rebbi ar keččini d axeṣṣar. Teẓriḍ ilef iṛebba acciwen. Ilef, yesɛa acciwen akka i yeẓra d aṛebba-ten, annect-ilaten. Izamaren, uccanen, tiyuzaḍ, izirdiwen. Deg wasmi d-wwḍen yinselmen, ulac-iten. Ḥeqq Rebbi, ar tt-id-tufiḍ swaswa kan. Nfan-ten. Anida llan? Ibriken, ikanaren, afrux n ṭṭawes. Cfiɣ-as. D arẓan i s-cfiɣ. Allah, ma teẓriḍ même pas amek iga. Ḥaca ayen twalaḍ ar Iṛumyen. Afrux n ṭṭawes, cfiɣ-as nekkini. Asmi tmeqqi tɣeddiwt. Yella ufrux n ṭṭawes. Asmi akkenni i nettẓum agriṭij. Yella ufrux n ṭṭawes. Asmi d-nettḥuccu affar iwtal. Iwtal? Acu akken i d iwtal? Tessineḍ ara iwtal a Ḥmed Aberkan, tettuḍ-ten. Iwtal sɛan akka imeẓẓuɣen, ad ttemcabin ara, qqareɣ ara axir. D acu ur yesɛan imeẓẓuɣen? Ha, tfehmem d acu. Anida llan? Deg wasmi d-wwḍen yinselmen, ibriken, afrux n ṭṭawes. Akka i ɣ-d-qqaren. Aɛawdiw, aserdun. Awah. Ihi d asif i k-id-iṣuḥen. Neɣ d iɣeẓran-nni. Ha, ulac asif, ulac iɣeẓran, ulac iɣersiwen, ulac irgazen, d ayen mmuten, kfan deg wasmi d-kecmen yinselmen. Aḥeqq Rebbi ar tesɛiḍ lḥeqq. Bla Rebbi ad steɛṛfeɣ yes-k. Anwa, nekkini neɣ keččini? I sin yid-wen, ɛni yiwen dihin, yiwen da. Yiwwas, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt. Wala ɣer teḍra. Alors, yella Maǧid Mehdab, Lwennas Meɛtub, yella Crif n Ṣwamaɛ, deg Iɛekkuren i l'hôtel Tamgunt. Ad newweḍ kan, kul nruḥ s la Mazda, Lwennas iruḥ s tkeṛṛust weḥd-s, ttɛedday-d fell-aneɣ akka i Iɛeẓẓugen. Kul nلعب ping-pong, netta yettali ar texxamt seg Mbi. Cṭuḥ akka iṣubb-d. Ini-as: "A Crif, efk-asen kan acu ara swen warrac-nni." Ini-ak Crif: "Ayaw kan, nruḥ." Nuli ɣer la salle. Acu? Awen-iqqar Lwennas acu ara teswem, acu akka, acu? Ana-as nekkni neẓra d acu ntess. Muɛǧar-nni kan, d tabyart qqaren-as la bière. Tin i ḥemmleɣ akken, tin i ntess. Aswa akken bière, a sidi, ata iṣubb-d. Iṣubb-d am ass-a. Lɛar ay atmaten, ata l'image-ines gar wallen. Iṣubb-d tajakiṭ blue jean, ulac ifassen, kagi, snesla-nni n ddheb annect leɛǧeb, snesla n ddheb qqaren-as grain de café. Yesɛa ciṭuḥ n ccɛer akkagi, ur d-qqareɣ ara meḥsub tout ce qui est intime, ḥafi, rǧel isulin, iṣubb-d les escaliers-nni. Yenna-k: "Ay amɣid." Nniɣ-as: "Acu a Lwennas?" "Iyya kan, tbeɛ-iyi-d." Uliɣ ɣer la chambre-nni. Telha neɣ ala? Nniɣ-as: "Aḥeqq Rebbi, ala acu-k-itt a Lwennas." D acu i ixeddem, acu i iḥemmel ad d-yini? Iruḥ ar lemri n texzant. Bla Rebbi ar steɛṛfeɣ yes-k. Aḥeqq Rebbi. Nniɣ-as: "Ṣubbeɣ-d imir, acu yenna-k Maǧid Mehdab? Acu d-yenna?" Nniɣ-as: "Lɛad yiwet taɣect, acu-k-itt." Nniɣ-as: "Aḥeqq Rebbi." Yenna-as Maǧid: "Ad tt-id-tɣenniḍ?" Yenna-as: "Bla Rebbi ar tt-id-aɣeɣ." Ad tt-id-aɣeḍ deg umarci. A Lwennas, ackit. Eh oui, d ddunit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère iɛǧeb-awen lḥal, j'espère nesɛedda-d akka ciṭuḥ, nesmekta-ken-id akk cwiya ɣef tmurt taqbaylit, d acu nesɛa, ama d aɣersiw, ama d afrux, ama d ijeǧǧigen. Yiwwas ad nexdem akka, ad d-nadder akk ijeǧǧigen. Donc, win yessnen akk ijeǧǧigen akk ad ɣ-d-iceggeɛ. Ijeǧǧigen-nni n zik akk tteẓẓunt tlawin-nneɣ, ama d, amek i s-qqaren, ama d nneɛneɛ, ama d leḥbeq, ama d ayen akk yettraḥen, ama d felgu, yettraḥen akk i tmurt taqbaylit. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu fell-awen.